Tini 24 August, Sombar o nang no press media ba YouTuber nang no je ring ye, chung tini rao wo YBA office wo je press meet khe ni ringmo, keha keni point tui no chung nang no ri hing ou. Akhe bo press meet kauthai sakhlai ya kho ni skang wo, bo nang ni channel ba tre tre channel naisao tongnai, bo nang dei no joto chini Bru para tong khe nuhsaomo ni loge loge yo bo samung no phnaohnai hing ye skang ching yo kchaih ou. Kma samung hing khe, kehama khe Central YBA bai khe ye, ese ang Central ni Chief Organizing Secretary ongmo dei khe ye, aini President Sir, Central ni, akhe Central ni General Secretary Advocate Jolen Sir, brang ang no dage ha, ese nung Chief Organizing Secretary ongmo dei yo keha press meet sakhlai di hing ha, akhe bo tini ang press meet khe ni phai mi. Himba tma no press meet khe ni hing khe, overall India je zaga wo chini Bru para tong khe ong khe, aboro chini kma sub region, kma region, akhe bole kma unit, para hahsoing phuh wo keha, akhe para ni kathaoh phuh wo keha. Bodei khe signboard snamnai hing ye chung central bai khe ye joto chini YBA regional no tangnai, sub region no tangnai, unit no tangnai rao no dage ou. Hingmo khe para hahsoing phuh wo pho keha signboard tongnai, para ni baihkhouh pho signboard tongnai. Means chini para snimungma. Are ong ya ming khe chung gbangma zaga wo thanng meeting achouhlai phuh rao pho no, mtui para tremsa kilometer tong kho, tremsa akhe ma chehlaimo rao pho tonglaipai phi ou. Khe baoh ye, jodi yo para snimungma tong mi ong khe, taoh le pah brouh se mkoih pho palai phi ha ba, abo signboard no nai ye, o, boro le YBA tong ou hing ye si yagmo pho kha bai khong phi ha. Tre kha bai khe ba le Hangkopha para, Hamkorai para, Hamko Chudri para slei hing ye simo pho no ongphi ha. Abo para mung no khrih khrih Kaubru bai khe pha ye para snimungma signboard kaihnai hing ye central bai khe dage khlai ou ek mas ni bsing yo. Bo khe number one. Akhe number two, actually bo ro sanai ya arphuh no sisa samchungmo kau. Bo ma samo naisao tongnai ada chá yagmai ou, ada chá ya pho ongphi mai ou. Kma hing khe chung ake phuh dei khe ye tang tui chá ye huhba, maiba, khuba kma ya khe ongmo ni ding le kroi kha. But taoh khe abo dei ma ongphi ya pho no rangkho poicha samaha juga lanaima ni lama rao pho tonglai phi ou. Himba sani naimo khe bo chini brouh sisa kheno company, sisa kheno company thanngmo ni bthaima no sisa sani choung ou. Abo khe kma bere sani choung mi hing khe, chung YBA rao chári toinai ya, company thanngmo bo le chung le khaohsih ya, ta thanng di pho no sa ya. Himba ma khaohsihmo khe, keha students pore tong kho broi bsa, bini boyos 14 years, 15 years, 16 years. Himba keha klam saha pore tong kho, bini pho bodei no same boyos kaya khou. Himba kma ha, nouh wo mma-mpha kaya chuh ya ongmo bai, khabaimo, khatungmo rangkho poicha gbangma khe kau rao ri yagmo, himba phnuh ye tong yag khe abo chrai rao gbor chai no company thanng ou. Thanng khe bini life nosto ong ye thanng ou, future rom no ye thanng ou. Khe bo ye bo kehama, bo ni mtro tre kehama point khe, nouhkhong khalai tong ou hih sai khrouhnoi kahama khe ye. Ma chaya ma nung ya pho khalai no tonglai ja ou. Bo se ha, taising yaphang wo le kaham krung khe no tonglai ou. Akhe salai thanng phuh khe le, aphi mpha, ang company thanng rang juga hoih nai. Company souh khe, bini noguna no juda ong thanng ha, nouhkhong bai thanng ha. Aphi ma ang company thanng nai, rang juga hoih janai nouhkhong khe chuh ya ba, bihih pho hoih ha. Company thanng khe juda ong thanng ha. Bodei ma rao gbangma case YBA wo souhphai baoh se, tini bo kau ma sakhlai mi. Himba Thanng ye tang tongmo no bo chung le khaohsi ya, ta thanng di pho hing ya. But bosi ka ye thanngnai, akhe ba le company yo thanngphi pho no nouhkhong ta phehlai thou. Bo kauthai chung YBA bai khe ma sakhlai ou. Akhe bo channel wo, nrao ni channel je naisao tongnai rao nuhsao no hing khe immediately, then and then, bo signboard kanaima no haba chini YBA tongnai, teibu sado sub region ni, region ni unit ni tuiphang rao, chung bai krung ye, chini para le kaipai ha hing ye photo rao, video rao la ye, hoih ni ong thou hing ye kchai ou, joto no khakchang ha.